Hej, tikilluarit Miss Dalager Vlogsimut. Ullumikkut eqqartussavara kukkuara. Hej, tikilluarit Senior WOWOWimut, uanga ateqarpunga Dagmar Mørch Dalager. Ullumikkut eqqartugassara immaqa inuit amerlanerpaat aqqusaartagarivaat, tassalu unittoortarneq. Anguniagaqartilluta unittoorsinnaasarpugut. Uanga aamma unittoortuaannangajappunga. Sapaatip akunneri tamaasa unittuullattaasarpunga. Taamaammat ullumikkut soqutiginartippara ilissinnut ingerlateqqissallugu. Unittooraangatta qanoq ingerlaqqeriarsinnaanerluta. Unittoortarnikujuit assigiinngitsorujummik inissisimasinnaasarput, ilaanni ullualuinnaat unittoorsinnaasarpugut, ilaanni ullorpassuit, ilaanni ukiup affaa, ilaanni ukiorpassuit unittooqqasinnaasarluta. Unittuussutigisartakkagut assigiinngitsorpassuupput, tassa inuttut anguniakkagut assigiinngitsorpassuummata. Uanga nammineerlunga unittuukulaartorujuusinnaasarpara, peqqutaasarpoq sila qanoq innera, sukujuit assigiinngitsut inuuninni pisut aamma unitsisunut ilaasinnaasarput, kisianni massakkut qanorluunniit unittoortigaluaruma, qanorluunniit perusunngitsigaluaruma ileqquliussama ilagivaa ajunngilaq. Eqqarsaatigerujunngikkaluarlugu massakkut makeriarlunga, suliarerusutara suliarilara. Taamaattarnikuunngisaannarama tupinnaannarpoq qanoq massakkut inernerit takusinnaasakka qanoq annertutiginersut. Uanga nammineerlunga unittuukkajuttorujunngoriasaartarpunga, arlaatigut piareersalaarsimanngikkuma, nujakka imaaginnartut eqiganngitsutut misigisimaguma, atisakka qiasuttaatikka atuinnarukkit ingerlaannaq arlaannik sulerinngerujoq, toqungaluttuinnaq, toqungaluttuinnaq kiisa unnussooq. Taamaasimatillunga taava imanna immaqalaannguaq piareersalaartarpunga, takussuaq imatut. Taava pinnersalaaqavunga imanna uku orangiartaat atorluarniaannarlugit sakkortunerutilaarpakka, kisianni liiperlunga aamma nuannarisorujussuakka, liiperlunga aamma træneriartarpunga, pinnersaqqalaartorujuusarpunga ilaanni, ilaanni qallukka qimeriakkalu kisimik, ullormiit ullormut apeqqutaavoq qanoq nuannerunartinnerunerlugu uanga. Aaliuna iterama eqiageriarlugu. Ilumoortumik nakerinngivikkaluarpara. Arlaat ilisimagaavik issiaviup qaavalu. Ilumoortumik nakerinngiiverama nipilersoqamilaariaq. Ilumoortumik nakerinngiiveriarlugu aggernissaq, ilumoortumik makikkusunngiiveriarlugu, ilumoortumik qamuuna timinniluunniit malugisinnaallugu qanoq makikkusutsiginanga. Imaasiinnartarpara ajunngilaq makikkusunngikkaluaruma immineq. Uanga trænerusukkaluarpunga kisianni aap eqiagivara, kisianni eqiagigaluarukku imaluunniit uninngaannarusukkaluaruma angusassaqanngilanga. Taamaammaanngarama eqqarsarlunga ajunngilaq halv timeinnaq kissassilaariarlunga, immaqalaannguaq squatsilaariarlunga tassa. Tassa. Ima cross trainerimut ikigama inakkeerujorujorujorujussuaq apuuteriasaarpoq. Ilumoortumik 15 minutter cross trainerujoorpunga 10 minutsiinnarniarlunga nuannarigaarakku. Nulukka ataasiaannarniaruttorlugu tamaasa pivakka, naa, mobiilera tigulaariarlugu. Passimmioqarama aalanikka misissuataartaramigit. Aajuna qanormaa atornikuunnginnakku innanganera naallugu passimmiora. Aajuna kaloriat ullormut anguniartarpakka 660 missaat. 668 kalorier aatsaannguaq trænersimavara. Taava katillugu 84 minutsi trænersimavunga. Taava cross trainerimi 186 kaloriarsimavunga. Taava qanormaa nukkissarama 454 kalorier. Taakku taama ajornanngitsigamik makissimanngikkaluaruma uku angumerisimassanngikkaluarpakka. Sunaasinnaavorluunniit suliassaq trænernerinnaanngilaq, nalunngilara trænerneq immiuttorujussuullugu, kisianni uanga taanna anguniarsarinikuugakku inooriaaseq timersornerusoq. Sunaasinnaavorluunniit immaqa elguitarernermi ilinniarusupputit, immaqa sulinerorusupputit, immaqa sunaluunniit. Facebookimi allannikuuvunga unittooraangassi qanoq unittoortarnersoq, suna peqqutaasarnersoq. Taava aajuku akissutit ilaat. Nuka Rebecca allassimavoq oorit. Naluara sunarpiaq tunngasinnaanersoq, tassa imaassinnaasoq trænerniaraanni trænernissamut akissaqarpallaannginneq. Immaqaluunniit anguniarusutaq aningaasanik naleqarsimasoq. Nate Dark Christiansen. Weekend naappallaarnera suliffimmiit qatsussineq. Suliffik qanorsuarluunniit nuannarigaluaraanni aamma takkussinnaasarpoq qatsussisoorneq. Ferialaarnermi taarserneqarsinnaavoq. Qatsussineq annikillerujorujussuarsinnaavoq taamatut. Immaqaluunniit sulereernerup kingorna allanik aamma suliaqarluni inuunermi eqeernartorujunngoriasaartarpoq. Juliane Eriksen Nielsen allassimavoq imatut: Timersornerulernissamik eqqarsaateqartaraluarlunga imminut piumaffigisinnaannginneq aporfigisarpara. Aammalu aalajangiussannik soorlu nerisassat tungaatigut pimoorussisinnaannginnera. Ilumoortumik uanga aamma taakku aqqutiginikooqaakka nerisassat tungaatigut sualummik. Kisianni imanna iluaqutiginikuuara assersuutigalugu uanga sanngiiffigisorujussuuakka sodavandinik, sodavandi suli sanngiiffigisorujorujussuuakka naameersinnaanngingajavittarpaat tamatigut. Kisianni iluaqutigisarpara, colasiuvungamigooq. Colaatiga køleskabimi ilissuara. Taava perusuummerukku, naa uanga cola piniarpara. Alakkassuara køleskabimut, køleskab ammarukku. 5 minut qaangiupput pissuakkit suli perusussagukkit. Køleskab matoqqissuara ingerlallungalu. Taava 5 minutsit minutsilersuut inissittarpara, passimmiunut tooriaannaammat 5 minutsit. Taava 5 minut qaangiupput sianerpat. Nå. Perusussusaa taamarsuaq perusukkunnaarsimavoq, ilaanni minutsilersornerluunniit ajorpara. Taava ilaanni puiuinnartarpara uffa perusunnikuullugu. Puiuinnartarpara. Nå, eqqaalerukku aamma alakkaqqissuara. Ammarukku, tigugukku, nillissusaa malugigukku. 5 minut qaangiupput suli perusukkukku pissuara. Ilaanni ullut 14 køleskabimi uninngasinnaasarpoq. Illit qanuttut imminut, ila illit imminut nalunngitsorujorujussuuvutit. Uanga imminut nalunngisakka, atorlugit angusakka angujartuaalerpakka. Siullermik imminut tusarnaanngeriarama anguniarsarisakka angusinnaasarnikuunngilakka, anguniakkap orninnerani ilungersunarpallaartumik imminut piumasaqarfeqarama. Taamaammat timersornerup tungaatigut sakkukinneralaaralaarsuarmik aallartippunga. Taamaaseriarama taava suut nuannarerpiarpakka, arpanik nuannarinngilara, løbebåndimiillunga nuannarinngivippara. Massakkut løbebåndimik nikorfavunga immiussiniassagama, kisianni arpassinnaanngilanga, silami arpakkusukkaangama arpassinnaasarpunga, kisianni silami illup iluani løbebåndimik arpassinnaanngilanga. Suut nuannaraagit. Assersuutigalugu aamma immaqa nuersaanermut tunngasinnaavoq, nuersaanerorusuttaraluarlutik nuersaaneq ingerlappiarsinnaanngilarmigooq, nalunarnermi opskrift atuarnissai. Opskrifteqarpianngitsunik aallaqqaataani sungiusaruk, assappit sungiusimallualerpagit. Taavalu nuersagaq qanoq ingerlariaasia isigilluartaaleriarukku, aamma paasinnittariaatsit allanngorujussuarsinnaavoq. Tassalu ullumikkut unittoortarneq eqqartungaatsiareerlugu neriuppunga ilikkagaqalaarsimassasutit illit qanoq usiorsinnaaninnut. Illit eqqarsaatigilaarniariuk qanuttut piumassusineqqittarpit. Suna aqqutigisinnaavigit piumassuseqqinnissannik? Immaqa anguniakkat sakkortuallaamik ornippallaarpat, sakkukillisiimilaarlugu misililaarniariuk. Tassalu assigiinngitsorpassuit eqqartoreerlugit anguniakkarnut, angorusutarnut, angunissaanut kissaappakkit. Uanga timersortarnerup tungaatigut anguniakkakka eqqarsaatigigaanni, uanga angusinnaanikuunngilakka sivisoorujorujorujussuarmik. Taamaammat uanga sapinngikkuma aamma illit sapersimanavianngilatit. Qujanaq ullumikkut isiginnaaravit, tulliani Signe Wow aallakaatitseqqilerpat isiginnaarniarina, Johansinnguaq aallakaatitsisussaassooq. Takoqqiliivippugut. Bye.